Di taggara n lqern wis 18, tagelda tameqqrant n Fransa tqubel zzɛaf n ugdud-is. Yiwen wergaz yuɣal d aqerru n umussu-agi asertan. Yefka afud i wegdud ad wten ɣef izerfan-nsen, yekkes adabu i ugellid i d-yelhan kan deg yiman-is akked tuglit yettwakerhen. Tagduda tamaynut tlul-d deg idammen, idammen n tegrawla tafransist. Aseggas n 1794, di lḥebs n Conciergerie di Lpari. Tlexs teččur d iɣerdayen. Ar zdaxel, yettwaḥer wergaz ameqqran. Ṣṣut n uɣlan ameẓyan ad yettwasusem. Gezmen-as acebbub i wakken ad s-kksen aqerru s lfinga. Maximilien Robespierre ad ixelleṣ ayen ur yečči. Ismentel tawaɣit tameqqrant. Icɛel ifeṭṭiwej i tedyanin iwumi neqqar di tizi n wass-a tagrawla tafransist. Tagrawla tafransist d tadyant tamezrant tamezwarut anda agdud yumen belli yezmer ad iɛawed lebni n tmetti si lsas. Yumen belli yezmer ad ibeddel mačči kan tasertit akked tsuddiwin. Yezmer ad ibeddel agama n umdan akked tewtilt n umdan. Tagrawla tafransist d tadyant tamezwarut i neǧren abrid s amaḍal atrar. Teǧǧa-d later annect-ilat deg umezruy. Tagrawla tafransist terra tamurt tafyudalit d tagduda. Thudd leɛwayed iheggaren n Fransa. Tenǧer abrid i yimal amaynut. Terreẓ lsas i yidles aṛupi. Tesɛa daɣen tazrirt ɣef yiwet n tmurt deg ugemmaḍ n ugaraw. Tagrawla tafransist d tadyant i tent-yugaren di txutert deg umezruy n Turuft. Llan ikalaten imezran am tegrawla tandustryalit akked usihriẓri i yesɛan tixutert tameqqrant, lameɛna mačči d tidyanin. Tagrawla tafransist tbeddel kullec di Fransa. Tessenger taglizt takaṭulit, tessenger tamasiḥit, tessenger tihugra, tessenger agellid. Tagrawla tafransist tefka aɣrum i yigellilen, tefka tugdut i Fransa, yerna tesnulfa-d awanek amaynut. Lameɛna, tasmeskelt ur d-tettas ara kan akka s sshala. Di lweqt-nni, Ifransisen ulawen-nsen ččuren d asirem. Lameɛna, tagrawla tuɣal d yir targit. Akken tettwalim, Robespierre yettwaḥbes, yettwajreḥ, yeɣli-d fell-as ddel, ur yewwiḍ ara ɣer lebɣi-s. D acu kan, umayen ar deffir, yella di tqacuct udabu n Fransa. Niqal d netta i d aqerru n tegrawla iɣelben tigrawliwin tiyaḍ merra di tekriḍt deg umezruy n Turuft. Yesɛa iles, yesɛa ṣṣeḥ. Ifransisen qqaren-as l'incorruptible. Yesɛa adabu ameqqran di Fransa. Ifransisen ttaggaden-t akk. Qal yella d aḥeddad n wawal. Leslaḥ n Robespierre d imeslayen-is. Tura, iruḥ-as ṣṣut, xaṭer teḥṣel-as terṣast deg ugammas-is, imi yeɛreḍ ad ineɣ iman-is s tmeẓyant. Akken yekkes aqerru i yilulufen n medden, ula d netta ad s-kksen aqerru. Akken qqaren zik-nni, akken tenɣiḍ ara temmteḍ. Tagrawla tečča imawlan-is. Di tefsut n 1770, ulac win i yebnan ad yeḍru akk wannect-agi. Yeɛmer leqṣer n Versailles, axxam n ugellid. Leqṣer yeččur d ihagaren. Azadaɣ-agi yekfa s lebni deg useggas n 1682, ddaw udabu n ugellid Louis wis 14. Yebna-t i wakken ad isebɛed iman-is si Lpari. Ibeddel tamanaɣt n Fransa si Lpari ɣer Versailles, tamdint tamecṭuḥt 20 ikilumitren si Lpari. Qrib 100 iseggasen i ttɛicin dinna igelliden n Fransa akked twaculin-nsen. Ass-nni, d tameɣra n zzwaǧ ameqqran. Ageldun Louis Capet, mmi-s n mmi-s n ugellid Louis wis 15, ad yezweǧ. Amenzu gar watmaten-is, d netta ara yuɣalen d agellid asmi ara yemmet jeddi-s, imi baba-s yemmut. Yesɛa ḥaca 15 iseggasen di leɛmer-is. Ur yesɛi ara tirugza, ur yesɛi ara lhiba. D amaggaḍ, d imsetḥi. Ur yettwaxdem ara bac akken ad yuɣal d agellid. Ɣef iḥra ad yezweǧ, ad yesɛu dderya. Yettḥeqar iman-is. Ad s-tiniḍ d aqrur. Ẓẓay fell-as ad yeṭṭef taɣtest. Kul mi ara yeṭṭef taɣtest, yettɛewweq. Yettbeddil ṛṛay-is kul ass. D bu nniya. Zgan ttkellixen-as medden. Akken tettwalim, mačči d argaz yecban wagi i ilaqen i wemkan n ugellid n Fransa. Zzwaǧ n Louis Capet yesnamek tadukli tasertant gar twacult tageldant n Tuṭrict, les Habsbourg, akked twacult tageldant n Fransa, les Bourbons. Zzwaǧ-agi d azamul n taggara n ccwal gar twaculin-agi. Si zik d tiɛdawin, tura uɣalent d timdukal. Tislit tameẓyant tusa-d ar Fransa s tkeṛṛust iɛewdiwen. Tecbeḥ, allen-is d tizermaqin. Tesɛa ḥaca 14 iseggasen di leɛmer-is. Isem-is Marie Antoinette. D tageldunt n Tuṭrict. Acḥal ayagi Tuṭrict akked Fransa llant d tiɛdawin, almi tura uɣalent d imsisan. Xas akken zzwaǧ-is yesɛa tixutert tasertant tameqqrant, Marie Antoinette texḍa i tsertit. Ur tecliɛ ara yakk seg-s. Terra ḥaca lḥeṭṭa akked ṣṣdaq di lbal-is. Mazal-itt meẓẓiyet. Ur teẓri ara aṭas ɣef yidles akked leɛwayed n Fransa. Marie Antoinette d tafenṭazit, d tazehwanit. Asmi d-tusa ɣer Versailles, Marie Antoinette d taɛezrit. Tesɛa 14 iseggasen di leɛmer-is. Acebbub-is d awraɣ, allen-is d tizermaqin, leḥnak-is d ixuxiyen. Tecbeḥ mliḥ. Teɛǧeb i medden merra, yerna tḥemmel ad teɛǧeb i medden. Marie Antoinette tebɣa ad tekcem s ul n urgaz-is akked uxxam-is. Tameddit n zzwaǧ-nsen, yekkat ugeffur s igenni si tmurt, yerna yekkat lebraq. Ar zdaxel n leqṣer, tameɣra n zzwaǧ qrib ad tekfu. Isli akked tislit zewǧen. Medden akk ssaramen Louis Capet akked Marie Antoinette ad sɛun aṭas n dderya. Lameɛna abrid ar zdat iban ad iwɛer. Louis Capet ur yerri ara ddehn-is ar tayri. Di tazwara n zzwaǧ-nsen, Louis yekkes tameṭṭut-is si lbal-is. Ur yettxemmim ara fell-as, ur tt-yettnal ara. Ɛeddan iseggasen uqbel ad xedmen tayri tikkelt tamezwarut. Urɛad ur terfid s tadist Marie Antoinette. Yuzzel wawal di tgelda kamel ɣef ssebba n temsalt-agi. Tameɣra n zzwaǧ-nsen d tagnit n lferḥ di twacult tageldant. Lameɛna, di Fransa s umata, tewɛer tudert. Iseggasen n tiɣtas tisertanin n diri di Fransa ǧǧan agdud n Fransa yettmettat si laẓ. 10 iseggasen ar deffir, deg 1773, agellid Louis wis 15 yexṣer ṭṭrad n 7 iseggasen, anda iḥareb mgal Legliz ɣef wakal n Temrikt Ugafa. Ṭṭrad-agi yessefles tamurt n Fransa, yerna yesseɣli-d fell-as ddel imi texṣer. Di lweqt-agi, taɣerfa n Fransa tettimɣur aṭas. Aṭṭanen am lehlak aberkan ur neqqen ara medden am zik. Simi tettimɣur tɣerfa, simi medden ttxaṣṣan lmakla. Di lqern wis 18, taɣerfa n Fransa timɣur seg 20 imelyunen ar 26 imelyunen n yimezdaɣ. Ɛeddan 4 iseggasen segmi yezweǧ Louis Capet. Jeddi-s Louis wis 15 yemmut seg iberbacen. Yemmut d agellid ixeṣren, u d agellid yettwakerhen. Kerhen-t imezdaɣ n Fransa. Yeǧǧa tamurt-is ɣef yiri n lkaf. Louis Capet yuɣal d agellid n Fransa. Yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is asmi yeṭṭef taqacuct udabu. Seg imir-nni, isem-is Louis wis 16. Xas akken yesɛa aṭas n yineɣlafen ara t-iɛawnen, ur iḥuss ara belli yewjed ad yeḥkem di Fransa. Akken kan i yemmut jeddi-s, Louis Capet yerra-d s lexbar belli ad yuɣal d agellid. Imir-nni, yerwi leɛqel-is. Ad s-tiniḍ yeɣli-d udrar fell-as. Xas akken di temẓi-s, sḥefḍen-as kullec ilaq ad yessen i wakken ad yeḥkem, ur iḥuss ara belli yewjed ad yuɣal d agellid. Tamurt n Fransa tella di yir liḥala. Teḥwaǧ agellid iǧehden. Louis wis 16 ur yezmir ara i teɛkumt yecban tagi, yerna yerra-d s lexbar i wannect-agi. Imuqel s igenni, yenna-yas: "Ay Illu, di leɛnaya-k ḥareb fell-aneɣ, imi mazal-aneɣ meẓẓiyit bac ad neḥkem Fransa." Di leqṣer n Versailles, Louis akked Marie bdan tudert-nsen n ugellid akked tgellidt. Lameɛna, 20 ikilumitren si Versailles, ttenfufudent tiktiwin timaynutin deg yigrawen igaganen n Lpari. Heddren ɣef tiktiwin tisertanin. Tiktiwin ara yekksen yiwwas adabu n ugellid. D tafelsafit n teftilin. Mi yuɣal d agellid, Louis akked Marie ruḥen ar Lpari. Iberdan ɛemren d aweṭṭuf. Lɣaci di Lpari bɣan ad walin agellid amaynut akked tgellidt tamaynut s timmad-nsen. Takeṛṛust n ugellid tɛedda ar tesdawit anda yeqqar yiwen unelmad ilemẓi n lqanun. Isem-is Maximilien Robespierre. Yeɣra-yasen tabrat n wanṣuf s tlatinit. Yeɣra-yas-d tabrat-agi seg wul-is s yiseɣ d lemqadra. Wamma d agellid, ur s-ittḥessis ara, ur yecliɛ ara yakk. Lameɛna, yekteb-asen ad uɣalen ad mlilen yiwwas deg yimal. Timlilit-agi, nezmer ad d-nini d ayen iseḍsayen, xaṭer Robespierre yeɣra tabrat i urgaz ara ineɣ di kra n yiseggasen. Agellid akked tgellidt ɛeǧben-asen i ugdud. Lameɛna ad teqleb teswiɛt, xaṭer ttenfufudent tiktiwin tisertanin timaynutin di tmurt n Fransa. Si tallit talemmast, timetti n Turuft tebḍa ɣef tlata tserkam. Llan ixeddamen n teglizt, tella thugra, yella uwanek wis tlata. Ittusemma d taserkemt n yifellaḥen. Tihugra akked teglizt d timerkantiyin. S umata, iɛeggalen n uwanek wis tlata d igellilen. Amdan ma ilul deg yiwet n tserkemt, ur yezmir ara ad yuɣal d aɛeggal n tserkemt nniḍen. Lameɛna, tussna akked tfelsafit n teftilin cukkent di tikti-agi. Temdint n Lpari tuɣal d talemmast tagagant n umaḍal. Nulfan-d iɣerbazen ifelsafanen ijdiden di Lpari. Tiktiwin-nsen ččurent ulawen n yimezdaɣ n Fransa d asirem. D tallit n teftilin. Di Turuft n zik, medden umnen s wayen i sen-yeqqar udabu. Tafelsafit n teftilin d amussu yeqqaren ur ttamen ara s wayen i k-qqaren wigad yesɛan adabu, ama d ddewla, ama d taglizt. Ma yella tebɣiḍ tidet, xemmem i yiman-ik. Nadi ɣef tidet i yiman-ik. Ttxemmim s tlelli. Ihi, akken tettwalim, tafelsafit n teftilin tbeddel mliḥ tamamekt n ttxemmam deg yimezdaɣ n Turuft. Deg iṣalluyen n Lpari, ihagaren ttemlilin i wakken ad qeṣṣren ɣef yimyura imeqqranen n teftilin, ama d Voltaire, ama d Rousseau, imfelsafen i yettarun ɣef tlelli akked tgada. Tiktiwin-agi ɛeǧbent-asen i yihagaren n Lpari, d acu kan ttenfufudent ciṭuḥ ciṭuḥ s awanek wis tlata. Degmi ifellaḥen bdan ad cukken di tfyudalit, anagraw asertan n lweqt-nni. Seqsayen iman-nsen, ayɣer ulac tgada gar nukni akked ihagaren? Ayɣer nitni sɛan iglamen ur nesɛi ara nukni? Nezmer ad nbeddel lecɣal neɣ ala? Isteqsiyen-agi d imihawen, xaṭer cukken di tgejdiyin ɣef tebna tmetti taṛupit, ama d azref ayucan n yigelliden, ama d beṭṭu n ugdud ɣef tserkam. Ttbut belli tiktiwin n teftilin selhayent timetti tella deg ugemmaḍ n ugaraw Aṭlanti ɣer Marikan. Seg useggas n 1775 ar useggas n 1784, Imarikanen nuɣen mgal Legliz i wakken ad awin timunent. D tagrawla tamarikanit. Legliz d aɛdaw n Fransa. Louis wis 16 yebɣa ad s-d-yerr ttaṛ i jeddi-s. Jeddi-s Louis wis 15 yexṣer ṭṭrad n sebɛa iseggasen mgal Legliz. Ihi Louis wis 16 ifuṛes tagnit i wakken ad iɛiwen Imarikanen di ṭṭrad mgal Igliziyen. Yefka-yasen 2 imelyaṛen n ifranken. Idrimen-agi zemren ad ɛekcen azal n 7 imelyunen n Yifransisen deg yiwen useggas. Marikan isefles Fransa. Tadamsa n Fransa tella di yir liḥala. Fransa tesɛa aṭas n ṭṭlaba ur tezmir ara ad txelleṣ. Louis wis 16 yettceggiɛ iɛsekriwen akked idrimen ar Marikan. Uma d Marie Antoinette tettṣerrif aṭas ula d nettat. Tudert di leqṣer n Versailles teshel. Ihaggaṛen leḥḥun di tebḥirt, ttqeṣṣiren, tetten, ttqaggilen. Marie Antoinette terra ddehn-is ar lamuḍa. Tḥemmel mliḥ ad tzewweq acebbub-is. Tikwal, yettaṭṭaf-asen aṭas n lweqt i yixeddamen-is ma smecḍen. Cbiḥen-as aqerruy-is s lfakya akked ṣṣdaq. Tiselbi-agi tezmel ayen akk n diri deg yidles ahaggar n Versailles. Ass kamel, Marie Antoinette tettawi-d lweqt s uqeṣṣer, s leqmar, s unzah n tceqqufin n umezgun. Di lweqt-nni, Ifransisen qqaren-as Madame Déficit. Fkan-as isem-agi xaṭer xas akken teɣli-d taɣzent tadamsant di tmurt n Fransa, tettṣerrif aṭas n yidrimen izuyaz ɣef iceṭṭiḍen akked ṣṣdaq, ama d tiqendyar, ama d isebbaḍen, ama d tizrarin, ama d tigudmatin, ama d tixutam, am akken tedderɣel ɣef wayen iḍerrun. Marie Antoinette tenneḥcam, teɣli-d fell-as ddel. Tagellidt tesɛa yiwen n lwajeb kan, ad tesɛu aqcic ara yeṭṭfen amkan n ugellid asma yemmet. Lameɛna, ɛeddan sebɛa iseggasen segmi zewǧen, Louis akked Marie ur sɛan ara dderya. Ihi lɣaci kkaten di Marie Antoinette, fkan-as tamɛayart, qqaren belli zzwaǧ gar Louis akked Marie axir lukan ur yeḍri ara. Louis wis 16 itett am yilef. Yettxemmim kan ɣef lmakla. Ikkes tayri si lbal-is. Yemma-s n Marie Antoinette, tamenkat n Tuṭrict, tewhem imi Louis wis 16 yerra tameṭṭut-is ar ṭṭerf. Tura deg yiwet n tebrat, ma yella ur s-teɛǧib ara tmeṭṭut icebḥen am yelli, ihi mačči d argaz, almi yella kra i t-ixuṣṣen. Medden ḥesben Louis wis 16 d acelɛuḍ, imi ur icliɛ ara si tuzuft. Di taggara, ṭṭebba ufan belli Louis wis 16 yesɛa lehlak iwumi qqaren phimosis. Ɣef annect-agi, ẓẓay fell-as ad yexdem tuzuft akked tmeṭṭut-is. Ihi ṭṭebba xedmen-as tamhelt. Sin ɣur-s, Marie Antoinette terfed s tadist. D tagnit n lferḥ di twacult tageldant. Lameɛna, tudert mazal-itt teṭwar di tmurt n Fransa. Medden xuṣṣen, qwan imelluẓa. Leɣlat n diri sulint mliḥ ssuma n uwren. Aɣrum d lsas n lmakla n Yifransisen. Ihi, yeɣli-d laẓ ɣef ugdud. Wama d ihaggaṛen di Versailles, nitni tetten acḥal i sen-yehwan. Di Lpari, agagen bdan ad ttarun iḍrisen yekkaten di tgeldit. Yiwen deg-sen yura annect-agi: Ay agellid, teẓriḍ ayɣer lluẓen medden? Xaṭer ayen i tetteḍ keččini weḥd-k deg yiwen wass, d ayen ara iṣerwen 1000 irgazen. Win yuran aḍris-agi, d win i yeɣran tabrat n wanṣuf i ugellid kra iseggasen ar deffir. Isem-is Maximilien Robespierre. Robespierre ad yuɣal d aqerru n umussu yessuturen tilelli, tagada akked taɣdemt. D aqerru n tegrawla tafransist. Di taggara n lqern wis 18, Versailles d temdint irebḥen ar zdaxel tmurt ixuṣṣen. Imi tesɛa agellid n diri, Tamurt n Fransa tleḥḥu deg ubrid i yettawin ar taluft. Tamurt n Fransa teɣli di tesraft lqayen. Ɛeddan 19 iseggasen segmi yezweǧ Louis wis 16. Yesɛa rebɛa warrac. Lameɛna, ur yeḥkim ara akken ilha tamurt n Fransa. Awanek wis tlata ttxelliṣen aṭas n tiwsiwin. Wama d ihagaren ur ttxelliṣen acemma. Tadamsa ur teǧhid ara. Medden ṛwan lmizirya, ula d tagnawt teḥzen. Ccetwa n 1788 ar 1789 d tagrest iweɛren mliḥ. Di 90 iseggasen, ulac ccetwa isemmḍen am tin n useggas-agi. Umbeɛd di tefsut akked unebdu n 1789, leɣla n yirden diri-tt mliḥ. Ixuṣ uɣrum di Fransa. Tudert n Ifransisen tewɛer yakan. Taluft-agi terna-yasen-d di lexṣaṣ. Di Fransa n lqern wis 18, awren d lsas ɣef tebna n ddunit. S umata, Ifransisen n lweqt-nni tetten azal n ukilugram n weɣrum i wass. Simi ssuma n weɣrum tettali, simi ttlaẓen medden. Imi ṛṛay n ugellid yeɛwej, ssuma n uwren tuli aṭas. Tabagiṭ n weɣrum teswa cahriya n waggur. Laẓ deg Ifransisen yuɣal d zzɛaf. Ceɛlent tnekriwin di tmurt n Fransa. Ifransisen ttakren ixxamen. Tineɣrumin ttwakrent. Imseɣrumen i yetteffren aɣrum ɛellqen-ten. Thudd tdamsa n Fransa, lbankat llant di yir liḥala. Agellid Louis wis 16 yettwaḥettem fell-as ad yesbedd aneɣlaf n tedrimt, Jacques Necker. Netta d argaz iḥemmlen tafelsafit n teftilin. Ḥemmlen-t mliḥ imezdaɣ n Fransa. Akken yettwali Jacques Necker, d lwajeb n ddewla ad teɛgec agdud-is. Jacques Necker yenna-yas i ugellid ad isuddes timlilit deg Iwunak Imatanen. D tikkelt tamezwarut i mlalen di 175 iseggasen. Iwunak Imatanen d agraw anda ttemlilin imgensasen n tlata tserkam n tmetti. Di Fransa, agdud yebḍa ɣef tlata tsunḍiwin. Tasunḍa tamezwarut d taglist. Tasunḍa tis snat d tihugra. Tasunḍa tis tlata d awanek wis tlata. Tlata ufmidi n ugdud llan di snat tsunḍiwin timezwura. 97 ufmidi i d-yeggran llan deg uwanek wis tlata. Lameɛna, deg Iwunak Imatanen, awanek wis tlata yesɛa ḥaca yiwen si tlata igensasen. Ar ɣur-sen annect-agi d lbaṭel, xaṭer tihugra akked ixeddamen n teglist zemren ad dduklen i wakken ad ɣrent mgal awanek wis tlata. Di 4 Mayu n 1789, abugaṭu ameẓyan, agensas n uwanek wis tlata deg Iwunak Imatanen, yewweḍ ar Versailles. Yebɣa ad iwet ɣef izerfan n ugdud. Isem-is Maximilien Robespierre. Yekker deg uxxam igujilen. Imi yeḥrec mliḥ deg uɣerbaz, fkan-as tagazt n leqraya i wakken ad iɣer di tesdawit. Iserreḥ yiles-is. Yuɣal d aḥeddad n wawal. Zgan qeɛden akk iceṭṭiḍen-is. Di tesdawit, yeḥfeḍ aṭas ɣef tfelsafit n teftilin. Yuɣal d abugaṭu n yiẓawaliyen. Ma yettḥuddu ɣef medden di ccṛeɛ, isekcam tiktiwin n teftilin deg ifukal-is. Deg Iwunak Imatanen, Robespierre akked imidawen-is ḍelben i yagalen n thugra akked tuglist ad xellṣen tiwsiwin, am nitni am ifellaḥen. Agellid yugad taradikalit deg isensas n uwanek wis tlata. Ɛeddan 6 smanat segmi tebda timlilit. Di 20 yunyu n 1789, igensas n uwanek wis tlata ruḥen ar temlilit, ɛerḍen ad ldin tawwurt, ufan-tt-id teskwar. Ihi ruḥen ar texxamt i yellan tama n texxamt-nni anda tella temlilit deg Iwunak Imatanen. D afrag n ddabex ufus. 576 igensas gullen ad mlilen alamma sbedden tamenḍawt tajdiṭ. Tagalit n wannar n ddabex ufus d tadyant tazamalt tameqqrant n tegrawla tafransist. S tmanegt, refden ifassen-nsen s igenni am Iṛumaniyen. Ukin deg yiman-nsen belli zemren ad beddlen lecɣal di Fransa, belli zemren ad qablen agellid. Inulfa-d ugraw aɣelnaw. Agraw aɣelnaw d tafekka tasertant i yesɛan yiwen yiswi kan, ad tesmidden lebɣi n ugdud. Igensas n uwanek wis tlata akken ma llan, stenyan lkaɣeḍ anda fkan awal-nsen ad wten ɣef teɣdemt. Lameɛna, tasmeskelt mačči d ayen isehlen. Mazal iḍul ubrid bac akken ad beddlen lecɣal di Fransa. Di tlemmast n yulyu n 1789, igensas n uwanek wis tlata ttwajaben d acu ara sen-yexdem ugellid. Ugaden ad d-yawi lɛesker-is i wakken ad yessefsi agraw aɣelnaw. Di tazwara n yulyu n 1789, 30,000 ɛsekriwen sutlen tamdint n Lpari. Ittusma ḥaṛen-tt-id si kul umkan. Imezdaɣ n Lpari teṭṭef-iten tugdi. Bac akken ad ḥarben ɣef iman-nsen, ukren tiḥuna n yibeckiḍen. Ukren azal n 28,000 ibeckiḍen. Tella ḥaca yiwet lḥaǧa i ten-ixuṣṣen: ineɣdan n umrud. Ẓran anda ara ten-afen. Di tlemmast n Lpari, yella lḥebs annect-ilat. D azamul n udabu afyudali. Isem-is Bastille. D azadaɣ anda ddewla txezzen ineɣdan-is n umrud. S umata, Ifransisen ugaden mliḥ azadaɣ-agi, xaṭer deg-s, ddewla tettsala deg yimeḥbas. Bastille d azamul n udabu ageldan akked lbaṭel deg yigelliden. D azamul n rrebrab akked tekriḍt i yimezdaɣ n Lpari. Di tlemmast n lfawḍa deg yiberdan n Lpari, igrawliwen slan belli Louis wis 16 yestaxer aneɣlaf n tedrimt Jacques Necker. Yestaxer-it xaṭer netta iḥemmel agdud, agdud daɣen iḥemmel-it. Ifransisen tendeḥ deg-sen tmest. Ḥussen belli ttwaxedɛen. Di 14 yulyu, lɣaci mlalen deg yiberdan i wakken ad xedmen tamesbanit. Refden anay s igenni. Yesɛa tlata tiɣmiwin: azeggaɣ, acebḥan akked umidadi. Inulfa-d le drapeau tricolore. Di tlemmast n lɣaci, yiwen urgaz isuɣ-d: "Iyyaw ar Bastille." Imezdaɣ n Lpari ẓedmen ɣef lḥebs n Bastille. Bɣan Louis wis 16 ad yefhem belli mačči d lḥeqq-is ad yessefsi agraw aɣelnaw. Agdud yerfed abeckiḍ, yeṭṭef tama n ugraw aɣelnaw. Aqerru n lḥebs n Bastille, isem-is Bernard de Launay. Mi iwala igrawliwen ad ttazzalen ar Bastille, yeɛreḍ ad yeɣleq zzerb n lḥebs. Lameɛna ifat lḥal. Igrawliwen kecmen ar zdaxel n lḥebs, wten iɛessasen s lemwas. Di taggara, Bernard de Launay ṭṭfen-t igrawliwen, zuɣren-t ar berra. Ad t-kkaten s lbunyat akked rkulat, ad t-xebcen almi sen-yenna: "Ttxil-wet, ǧǧet-iyi ad mmteɣ." Ihi, wten-t s lmus akked terṣast. Umbeɛd kksen-as aqerru. Ɛelqen aqerru-is sufella n uɛekkaz. Asmi ṭṭfen lḥebs n Bastille igrawliwen, agellid Louis wis 16 yuɣal-d ar leqṣer n Versailles seg ṣṣyada. Yura yiwen wawal kan deg uɣmis-ines: "Iqiḥ." Meḥsub ur yenɣi ara ula d yiwen uɣersiw. Yiwen uxeddam yuzzel ar texxamt n ugellid. Yefka-yas lexbar belli imezdaɣ n Lpari ṭṭfen lḥebs n Bastille. Agellid iseqsa-t: "D tanekra?" Axeddam yerra-yas: "Ala, d tagrawla." Tuṭṭfa n Bastille d tadyant tameqqrant tamezwarut n tegrawla tafransist. Agdud yeẓdem ɣef uzamul n tgeldit yerna yerbeḥ. Seg imir-nni, ulac tuɣalin ar deffir. Yeffeɣ weɛbar. Igrawliwen bɣan ad hudden lḥebs n Bastille. Lameɛna ur sɛin ara lbumbat. Ihi imezdaɣ n Lpari, ama d irgazen, ama d tilawin, ama d igerdan, kksen tibrikin yiwet yiwet. Igrawliwen di Lpari fkan-as afud i ugraw aɣelnaw di Versailles. Uran aberraḥ n yizerfanen n umdan akked uɣerman. Deg uḍris-agi, qesden ad kksen lxilaf gar tserkam. Bɣan ad rṣun tagada di tmetti. Akken daɣen, uran belli tanaya d ayla n ugdud. Deg uberraḥ n yizerfanen n umdan akked uɣerman, ur udiren ara ula d yiwet tikkelt agellid. Ihi aḍris-agi isbeggen belli agraw aɣelnaw yebɣa ad yeṭṭef adabu di tmurt n Fransa. S lemɛawna n ugraw aɣelnaw, iɣerman bɣan ad beddlen lecɣal di tmurt n Fransa. Ḍelben tagelda tamendawt, tagada gar irgazen akked taɣdemt. Akken daɣen, Robespierre yeḍleb tilelli n tɣamsa. Aɣmis mechuren mliḥ di tmurt n Fransa, isem-is L'Ami du Peuple, neɣ s teqbaylit, Arfiq n ugdud. D aɣmis asertan yekkaten aṭas di tgeldit. Aneɣmas i d-isnulfan aɣmis-agi, isem-is Jean-Paul Marat. Uqbel ad yuɣal d aneɣmas, yettneggiz seg yiwen uxeddim ar wayeḍ, ur yeṭṭif ula d yiwen. Umbeɛd, iɛedda fell-as lḥif. Yezdeɣ kra n lweqt di tzulixin n Lpari. Di lweqt i iɛac di tzulixin, iṭṭef-it waṭṭan n uglim. Degmi yettɣimi ass kamel deg ubinwar. Jean-Paul Marat yeččur wul-is d karuh d cceḥna. Marat yufa deg wayen ara yekkes amejnun. Karuh, zzɛaf akked cceḥna i yellan deg wul-is, issufeɣ-iten deg wayen yura deg yiɣmisen n L'Ami du Peuple. Di yal umagrad n uɣmis i yettaru, yeqqar belli tagrawla tesɛa aṭas n yiɛdawen imihawen i yebɣan ad tt-ssexsin. Tifrat-is teshel. Asṭuqqet n yidammen, tmenɣiwin akked tukksa n iquray. Deg yimagraden i yettaru, Jean-Paul Marat yekkat deg ihagaren imi ttɛicen tudert n liser akked ulamaɣ di Versailles, ma d agdud yettmettat si laẓ. Akken daɣen, yekkat aṭas deg ugellid akked tgellidt. Yuzzel wawal di Lpari belli agellid isuddes tameɣra anda iḍegger asenǧaq n tricolore ɣer lqaɛ, irekd-it. Asenǧaq n tricolore d azamul ameqqran n tegrawla. Mi yesla i lexbar-agi, Marat izɛef mliḥ. Yura ɣef tedyant-agi deg uɣmis-ines L'Ami du Peuple. Wama d agellid, yenna-yas i lɛesker-is ad sutlen temdint n Lpari. Tugdi teṭṭef amkan n zzɛef deg ulawen n yimezdaɣ n Lpari. Marat iger tiɣri i ugdud bac akken ad fiqen belli liḥala n tegrawla ur tessefraḥ ara. Yebɣa ad sen-yeldi allen, xaṭer iwulem ad xedmen lḥaǧa s lɛejlan i wakken ad selken tagrawla. Di 5 Tuber, tilawin mlalent deg iberdan i wakken ad xedment tamesbanit imi xuṣṣent aɣrum. Mi yewweḍ ɣur-sent lexbar belli lɛesker ssutlen Lpari, tilawin di tmesbanit-agi tendeḥ deg-sent tmest. Ddment iɛekkzan, lemwas akked ibeckiḍen, lḥant ar Versailles. Bɣant ad cetkint s timmad-nsent ar ugellid n Fransa. Tilawin-agi qqaren-as les poissardes. Nitenti d bu tisas, sɛant tabɣest, ǧehdent. Sɛant ṣṣura xaṭer deg uxeddim-nsent, ass kamel ttbibbint tikajutin n lḥut. Tilawin-agi d tiẓawaliyin, ttlaẓent ma yettali ssuma n uɣrum. Lxalat-agi d tilawin menwala. Luktra deg-sent ur ẓrint ara amek ad arunt ismawen-nsent. Lameɛna, imir-nni ukint deg yiman-nsent belli ilaq ad xedment lḥaǧa i wakken ad selkent tagrawla. Xedment lḥaǧa i yesɛan aṭas n tixutert deg umezruy n tegrawla tafransist. Mi leḥqent ar Versailles, Louis wis 16 iwala-tent si ṭṭaq. Yerra-d s lexbar belli ur yezmir ara ad iɣum iṭij s uɣerbal. Xas yeqbel ad istenyi aberraḥ n yizerfanen n umdan d uɣerman, tilawin-nni ur sent-yekkis ara zzɛaf. Ur uɣalent ara ar Lpari. Nsant deg uzniq n leqṣer n Versailles. Azekka-nni ṣṣbeḥ, llant 20,000 tlawin deg ufrag n leqṣer n Versailles. Ḥettment ɣef ugellid akked twacult-is ad gaǧen ar Lpari. Louis wis 16 yeɛweq d acu ara asent-yini. Ihi lxalat-nni rfant dayen kan. Bɣant agellid ad yexdem akken i s-qqarent swaswa. Ulac akkin, ulac akka. Qesdent ad nɣent tagellidt. Kecment bessif ar leqṣer, ttɛeggiḍent, nɣant iɛessasen, kksent-asen iqurray, ɛelqent-ten ɣef iɛekzan. Drewcent si zzɛaf. Ttazzalent akka d wakka di leqṣer, ttsuɣunt: "Bɣiɣ ad s-kkseɣ aqerruy-is i tgellidt." Tayeḍ ad tettsuɣu: "Nekkini bɣiɣ ad s-kkseɣ aqejjir-is." Tayeḍ tebɣa iɣil-is. Lukan ufant tagellidt, ahat nɣan-tt. Marie Antoinette tuzzel ar texxamt n ugellid uqbel ad tt-ṭṭfent. Tilawin-nni kecment ar texxamt n Marie Antoinette, cerrgent usu-ines s lemwas. Agellid akked tgellidt ggran deg ifassen n les poissardes. Tella ḥaca yiwet lḥaǧa i izemren ad sent-yekkes zzɛaf. Ma yella agellid akked tgellidt ad qeblen ad gaǧen ar Lpari. Xaṭer ma yella agellid yettidir di Lpari, terra tmara ad yaɣ awal i ugdud. 60,000 imdanen uɣalen ɣef uḍar seg Versailles ar Lpari. Glan s tkeṛwas akked tberwiḍin yeččuren d ticekkaṛin n wawren. Lɣaci bubben takeṛṛust n ugellid ɣef tuyat-nsen almi d Lpari. Agellid akked twacult-is guǧen bessif ar Lpari. Lɣaci leḥḥun, deg ifassen-nsen ṭṭfen iɛekzan muɣur ɛelqen iqurray n yiɛessasen n ugellid. Di Versailles, tigrawliyin sxedment mliḥ takriḍt. Seg imiren, agellid, tagellidt d warraw-nsen ttidiren di leqṣer n Tuileries di Lpari. Ur ttuɣalen ara ad walin Versailles di tudert-nsen. Mi guǧen ar tmanaɣt, agellid akked tgellidt, ad s-tiniḍ uɣalen d imeḥbas n ugdud. Ttwaḥeṛṛen di Lpari, am akken ttwaṭṭfen di tefxet. Tawacult tageldant tguǧ ar Lpari. Tura adabu d ayla n ugdud. Ifransisen ad awḍen s iswi-nsen. Fransa ad tesɛu tugdut, ddewla tamaynut akked leqwanen ijdiden. Akken daɣen, inulfa-d ṣṣenf ajdid n tarut. Isem-is lfinga. Mayu n 1791. Ɛeddan ɛamayen segmi guǧen ar Lpari ugellid akked twacult-is. Agraw aɣelnaw iguǧ si Versailles ar Lpari daɣen. Maximilien Robespierre yezga yettili di temliliyin n ugraw aɣelnaw. Akken daɣen, d aɛeggal deg yiwen ugraw n uskasi iwumi qqaren le Club des Jacobins. Robespierre qqaren-as l'incorruptible, xaṭer ayen yakk ixeddem, ixeddem-it di leṣlaḥ n ugdud. Ayen yakk i d-ihedder, yeqqar-it-id di leṣlaḥ n ugdud. Fransa tuɣal d tagelda tamendawt s wudem unṣib. Agraw aɣelnaw iḥettem agellid ad cerken adabu. Lameɛna, ciṭuḥ ciṭuḥ, adabu n ugellid yettṣubbu, adabu n ugraw aɣelnaw yettali. Istenya leqwanen ixeddmen tilas i udabu-ines. Lameɛna mačči kan adabu n ugellid i yettṣubbun. Adabu n teglizt takaṭulit yettṣubbu daɣen. Louis wis 16 igzem-itt di ṛṛay ad yerwel si Fransa i wakken ad isker ṭṭrad mgal tagrawla tafransist. Yebɣa ad yeṭṭef adabu di tmurt-is am zik. Lameɛna, bac akken ad yeṭṭef tamurt n Fransa, yeẓra belli yeḥwaǧ lemɛawna n tmura nniḍen n Turuft. Ihi yeɛreḍ ad yerwel ar Tuṭrict. Deg yiḍ n 21 yunyu n 1791, agellid akked twacult-is lsan iceṭṭiḍen n yifellaḥen, rran iman-nsen zeɛma d imezdaɣ menwala i wakken ad rewlen si Lpari. Rekben di tkeṛṛust iɛawdiwen, ṭṭfen abrid i yettawin ar Tuṭrict. Iɛedda 12 n deg yiḍ. Ssaklen s asamar azal n 200 ikilumitren almi wwḍen ar Varennes, yiwet n temdint iqerben ar tlast gar Fransa akked Tuṭrict. S usḥissef ur iwiḍen ara ɣer Tuṭrict. Yeffeɣ-d wawal belli agellid yettɛaraḍ ad yerwel. Yiwen uxeddam iwala takeṛṛust-nni, ikcem-it ccek. Iḥbes-iten deg ubrid. Isuter-asen lekwaɣeḍ-nsen. Iwala isem n ugellid ɣef lekwaɣeḍ-is. Din din yekna zdat-s. Imezdaɣ n temdint ɛeqlen-t, qerrben ɣur-s. Louis wis 16 yettmenni ad t-ɛiwnen ad yerwel. Lameɛna mačči d annect-agi i yeḍran. Zeɛfen fell-as imi yeɛreḍ ad yerwel. Rran-ten bessif ar Lpari. Ḥulfen belli Louis wis 16 yefka afus deg-sen. Ḥesben-t d axeddaɛ. Seg imir-nni, yekfa laman gar ugdud akked ugellid. Kksen-as ciṭ n udabu i s-d-iqqimen. Tura, ḥaca agraw aɣelnaw i yesɛan adabu di tmurt n Fransa. Aqerru n ugraw aɣelnaw d Maximilien Robespierre. Netta yekkat mliḥ ɣef tlata tiktiwin: tilelli, tagada, tagmat. Yeḍleb azref n udɣar i yirgazen akken ma llan di Fransa. Yeḍleb daɣen Fransa ad teḥbes taseklit di tegzirin tihendiwin n umalu. Akken daɣen, d axsim ameqqran n tarrut n lmut. Yebɣa ad yeǧǧ tiktiwin tiqburin ar deffir i wakken ad telḥu tmetti ar tatrarit. Si tallit talemmast, di Turuft, ddewlat ssexdament aṭas n tmamkin timesbaṭliyin i wakken ad ḥekment lmut i yimeḥbas. Tikwal ttcuddun ifassen akked iḍarren n yimeḥbas ar iɛewdiwen i wakken ad cerrgen tafekka-nsen. Tikwal ttɛelliqen imeḥbas. Tikwal sseɣraqen-ten deg waman. Tikwal sserɣayen-ten d imuddiren. Zik-nni, ḥaca ihagaren i yettwanɣan s tukksa n uqerru. Tagrawla tafransist tbeddel lecɣal di tmurt n Fransa. Igrawliwen bɣan ad sersun tagada gar medden di kullec, ula di tarrut n lmut. Xas akken ur yeqbil ara Maximilien Robespierre, tennulfa-d yiwet n tmacint n tmenɣiwt di Lpari. Joseph Ignace Guillotin, ṭṭbib, amesnulfu afransis, isnulfa-d tamacint i ttekksen iqurray. Yebɣa win iwumi ḥekmen lmut ur yettḥulfu ara s uqraḥ ma yemmet. Ṭṭbib Guillotin isken-as i ugraw aɣelnaw tamacint i d-isnulfa. Lmus iɣli s tazzla ar temgarḍt, aqerru yettwagzem yettegririb, aṭas n yidammen tteffɣen si tfekka. Din din ameḥbus yemmut. Jean-Paul Marat, aneɣmas i yumnen mliḥ s tarrut n lmut, teɛǧeb-as tmacint-agi, icekkeṛ-itt deg uɣmis-ines. Isemma-yas la guillotine, neɣ s teqbaylit lfinga. Di lweqt-nni, medden qqaren-as lmus aɣelnaw. Igrawliwen teɛǧeb-asen lfinga, xaṭer s umata umnen s tarrut n lmut mebla uqraḥ. Igrawliwen sxedmen lfinga i wakken ad ḥekmen lmut i yiɛdawen n tegrawla. Amedya, wigad i yebɣan ad rren Louis wis 16 ar tqacuct udabu. Lameɛna, ayen icuɣben mliḥ ugraw aɣelnaw, mačči d iɛdawen ar zdaxel n Fransa. Iɛeggalen n ugraw aɣelnaw ugaden Tuṭrict ad teẓdem ɣef Fransa, imi tagellidt Marie Antoinette tekka-d si Tuṭrict. D taɛeggalt n twacult tageldant n Tuṭrict. Tuget n iɛeggalen n ugraw aɣelnaw bɣan ad sekren ṭṭrad mgal Tuṭrict. Meḥsub bɣan ad ẓedmen ɣef Tuṭrict uqbel ad teẓdem fell-asen. Ḥaca Robespierre i yugin. Ur ten-iwufeq ara. Akken yettwali, lukan Fransa ad teẓdem ɣef Tuṭrict, ad texṣer mebla ccek. Ar ɣur-s, Fransa ur tewjid ara ad texdem ṭṭrad. Lukan ad tesker ṭṭrad mgal Tuṭrict, ad texsi tagrawla. Di taggara, Robespierre yexṣer askasi. Agraw aɣelnaw ur s-yuɣ ara awal. Di yebrir n 1792, berrḥen s ṭṭrad mgal Tuṭrict. Lukan ad rebḥen Wuṭriciyen, ad rren agellid Louis wis 16 s amkan-is mebla ccek. Ifransisen cukken belli Marie Antoinette tettɛawan lɛesker n Tuṭrict. Cukken belli tettak isallen i twacult-is ɣef tṭaktiyin n lɛesker afransis di tebratin i sen-tceggeɛ. Louis akked Marie fkan sin wudmawen i ugdud afransis. Sufella, ttaɣen-asen awal yigrawliwen, lameɛna s tuffra, ttḥaraben mgal tagrawla. Lɛesker afransis xesren imenɣiyen imezwura. Mmuten-as aṭas n iɛsekriwen. Yerna tamurt n Prusya tekcem ar ṭṭrad di lǧiha n Tuṭrict. Ajiniral n lɛesker uṭrici isem-is Charles Guillaume Ferdinand, duc de Brunswick. Di Lpari, tqelleq n yimezdaɣ yiweḍ ar lḥedd-is. Ajiniral uṭrici iceggeɛ tabrat ar Lpari. Deg yiɣmisen, ssagzen tabrat n ujiniral. Di tebrat-agi, yura: "Ay agdud n Lpari, lukan ad txedmem kra n diri i ugellid akked tgellidt, ad nessenger tamdint-nwen." Ajiniral uṭrici iɣil tabrat-ines ad tessers imezdaɣ n Lpari. Lameɛna, d anemgal i yeḍran. Di 10 ɣuct n 1792, 27000 imezdaɣ n Lpari refden ibeckiḍen, ɣawlen s azaf ar leqṣer n Tuileries, anda zedɣen ugellid akked tgellidt. Ẓedmen ɣef iɛessasen n ugellid. 800 irgazen di snat lǧiha mmuten. Louis wis 16 yeffer iman-is di texxamin n ugraw aɣelnaw. Ulac d acu t-yuɣen. Umbeɛd, agraw aɣelnaw kksen-as amkan-is n ugellid s wudem unṣib. Tlul-d tegduda tafransist. Iɛessasen n ugellid i d-iqqimen, yettwaḥkem fell-asen s lfinga. Qal Robespierre d axsim n tarut n lmut, yuɣal ibeddel ṛṛay. Yuki deg yiman-is belli talalit n tegduda teḥwaǧ lmut n ugellid. Lfinga n ṭṭbib Guillotin tbedd am uṣefṣaf di tlemmast n Lpari. Wigad irekḍen lqanun n tegrawla, lfinga ad sen-tekkes iqerray-nsen. Igrawliwen ḥekmen-asen lmut i yiɛessasen n ugellid. Tura d nnuba n ugellid. Di ɣuct n 1792, igrawliwen kksen-as amkan-is n ugellid Louis wis 16. Rran Louis wis 16 akked twacult-is ar lḥebs, xaṭer ɛerḍen ad rewlen. Agraw aɣelnaw yebḍa ɣef sin. Deg yiwet tama, llan Ijakubiyen, ittusma iɛeggalen n le Club des Jacobins, nitni d imeḍḍurfa. Di tama tayeḍ, llan Ijirundiyen, neɣ s tefransist, les Girondins, nitni d uskiren. Ttmecčiwen ɣef ubaḍi n ugraw aɣelnaw. Deg iberdan n Lpari, inulfa-d umussu asertan amaynut. Kra n yimezdaɣ n Lpari ugin ad lsen tikiluḍin i yettlusun ihagaren. Qqaren-as les sans-culottes. Les sans-culottes ur ḥsiben ara ihagaren d Ifransisen iḥeqqaniyen. Ḥesben iman-nsen d imezdaɣ iḥeqqaniyen n Fransa. Les sans-culottes mačči d iẓawaliyen, d imawlan n tḥuna, neɣ d inḍen iḥercen. Xas akken d imerkantiyen, ur ttlusun ara tikiluḍin ihagaren, xaṭer bɣan ad sbeggnen belli kerhen tihugra, yerna ḥemmlen agdud. Les sans-culottes ṭṭfen adabu di temdint n Lpari, kksen-as adabu si ddewla taɣiwant. Wamma d Ijakubiyen akked Ijirundiyen n ugraw aɣelnaw, ḥekmen di tmurt n Fransa. Agraw aɣelnaw ibeddel isem. Tura qqaren-as amsisi aɣelnaw. Lɛesker n Fransa tettaxsar aṭas n yimenɣiyen mgal lɛesker n Tuṭrict akked Prusya. Sruḥen aṭas n wakal i Wuṭriciyen. Wamma d amsisi aɣelnaw, yeẓdem ɣef iɛdawen igensanen n tegrawla. Qqaren-as les royalistes. Les royalistes bɣan Uṭriciyen ad rebḥen ṭṭrad mgal Ifransisen, iwakken Louis wis 16 ad iṭṭef amkan-is n ugellid n Fransa am zik. Kter n 1000 imdanen ttwaḥebsen, ttwaḥeṛṛen di lḥebs, ama d iqessisen, ama d ineɣmasen, ama d irgazen akked tlawin menwala. Maximilien Robespierre yelha-d deg wayen yeɛnan tasertit tagensant. Ameddakel-is Georges Danton yelha-d di lɛesker n Fransa. Yettak afud i Yifransisen meẓẓi meqqar ad kecmen di lɛesker. Danton akked Robespierre mgaraden mliḥ. Danton d afenṭazi, ihedder s uramsu. Robespierre yesɛa ṣṣwab, ihedder s leɛqel. Georges Danton yuɣal yettwassen di tmurt n Fransa deg yiwet n tmecwart. Danton d azehwani. Yezga yesseḍsay yerna itess aṭas. Xas akken d argaz n tserkemt ɛlayen, ḥemmlen-t imezdaɣ menwala xaṭer am nitni i iga. Lɛesker n Tutrict akked Prusya yettqerrib ar tmaneɣt. Tagrawla tella di yir liḥala. Tella ɣef yiri n lkaf, qrib ad teɣli. Georges Danton yettak tabɣest i waṭas n yirgazen ad kecmen ar lɛesker. Ibedd zdat imezdaɣ n Lpari, iger-asen tiɣri. Yenna-yasen: "Tabɣest, tabɣest, ktar n tabɣest, i wakken ad tessuksem taferfant-nwen." Isdukkel agdud mgal aɛdaw. Lukan mačči d netta, ahat irgazen n Lpari ad kukrun ad kecmen ar lɛesker. Luluf irgazen ǧǧan Lpari i wakken ad ruḥen s imenɣi. Ihi qlilit irgazen i d-yeqqimen di temdint n Lpari. Leḥbus ččuren d imeḥbas isertanen. Lukan ad ffɣen akk imeḥbas, ad izmiren ad ṭṭfen Lpari s lekmal-is. Imezdaɣ n Lpari ttwajaben d acu ara yeḍru. Jean-Paul Marat iger tiɣri tukraḍt i yimezdaɣ n Lpari. Yura di L'Ami du Peuple belli ilaq ad nɣen imeḥbas isertanen akken ma llan. Uṭriciyen akked Iprusiyen ttqerriben ar Lpari. Lukan ad ṭṭfen tamdint n Lpari, ad serrḥen imeḥbas isertanen mebla ccek. Imezdaɣ n Lpari umnen belli lukan ad yili waya, ad teḍru tnegzart. Uṭriciyen, Iprusiyen akked imeḥbas ad gezren igrawliwen. Di ddurt tamezwarut n ctamber n 1792, teḍra twaɣit. Lɛesker n Prusya yeṭṭef tamdint n Verdun. Iɛdawen ad ttqerriben ar Lpari. Tugdi di Lpari tɛedda tilas. Tuɣal d rrehba. Les sans-culottes kecmen ar leḥbus, nɣan iqessisen, ihagaren, imeḥbas isertanen akked tlawin. Tɛeddan ɣef tlawin, suffɣen afwad n iqessisen, wten ihagaren s tqubac. Les sans-culottes nɣan kter n 1600 imeḥbas di kra n wussan kan. Tadyant-agi qqaren-as tinegzarin n Ctamber. Mi d-yeffeɣ wawal ɣef tnegzarin n Ctamber di tmura nniḍen n Turuft, medden feqɛen. Ɣunfan imezdaɣ n Lpari si tecmat i xedmen almi bɣan ad d-rren. Yiwen uneɣmas di tmurt n Legliz yura ɣef temsalt-agi deg uɣmis The London Times. D wigi i d izerfan n wemdan. D tagi i d tilelli n ugama n wemdan. Ziɣ mana imezdaɣ n Lpari mačči d imdanen ineɣrimen, d lewḥuc. Ifen-ten ula d iddawen. Tagrawla teṭṭef yir abrid. Ula d Maximilien Robespierre yefhem belli takriḍt tɛedda tilas. Yerra-d daɣen s lexbar belli agdud ur yezmir ara ad yexdem tagrawla weḥd-s. Ḥwaǧen yiwen wergaz ara yeṭṭfen adabu di tmurt n Fransa alamma ters liḥala. Ḥwaǧen argaz iǧehden, argaz izemren. Ihi Robespierre yesbedd iman-is. Yuɣal d aqerru n tegrawla s wudem unṣib. Qal Robespierre yumen s tgelda tamendawt, tura ibeddel ṛṛay. Iɛeggalen n umsisi aɣelnaw qesden ad s-xedmen aẓmaẓ i ugellid Louis wis 16. Ittusma ad t-qablen ar ccṛeɛ. Ufan belli agellid d amḍalmu. Tura ilaq ad xtiren tarut ara s-fken. Ijirundiyen uskiren ur bɣin ara ad nɣen agellid. Xas akken bɣan tamurt n Fransa ad tuɣal d tagduda, umnen belli agellid ur ilaq ara ad immet i wakken ad yeḍru wannect-agi. Wama d Ijakubiyen bɣan ad s-ḥekmen lmut i ugellid. Deg umsisi aɣelnaw, qwan Ijakubiyen, qlilit Ijirundiyen. Ayɣer Ijakuben bɣan ad nɣen agellid? Akken i s-yenna Maximilien Robespierre, ilaq ad immet ugellid i wakken ad tidir tegrawla. Di yal tamurt, tarut n leɣder ɛlayen d lmut. Imi yeɛreḍ ad yerwel Louis wis 16, ixdeɛ tamurt-is di tlemmast n ṭṭrad. Ihi akken ttwalin Ijakuben, yuklal ad immet. Di 20 yennayer n 1793, berrḥen s wudem unṣib belli ḥekmen-as i ugellid s lmut. Tameddit-nni, Louis wis 16 yemlal akked twacult-is. Tameṭṭut-is akked warraw-is ṭṭerḍqen d imeṭṭawen. Iḍmen-iten ad yuɣal azekka-nni ṣṣbeḥ i wakken ad ten-iwali tikkelt taneggarut uqbel ad immet. Lameɛna ur iṭṭif ara deg wawal-is. Ur yesɛi ara tabɣest ad iwali tqelleq akked leḥzen deg wallen n tmeṭṭut-is akked warraw-is. Yebɣa ad iqabel lfenga s tebɣest, mačči s lxelɛa. S tkeṛṛust iɛawdiwen, wwin Louis wis 16 s amḍiq azayaz di temdint n Lpari. Yelḥa s yiseɣ d ugmir ar lfenga. Agellid yenna-yasen i lɣaci: "Ssarameɣ lmut-iw ad tessufeɣ agdud n Fransa ar tafat, lxir akked lferḥ. Lameɛna akka ttwaliɣ, Fransa teṭṭef abrid ara tt-yawin qubala ar twaɣit-is. Ugadeɣ ad tt-isenger Yillu." Lameɛna, iɛessasen kkaten ibenduyar i wakken ur s-sellen ara lɣaci. At 10:22 a.m. Ɣef 10:22 n ṣṣbeḥ swaswa, agellid yemmut. Di lḥebs, Marie Antoinette tesla i tiytiwin n wemrad iberrḥen lmut n urgaz-is. Din din tefsex, teɣli-d ar lqaɛa. Ɣlin idammen n ugellid, igrawliwen ferḥen. Lameɛna, teḍra tedyant tayeḍ issefraḥen iɛdawen n tegrawla. Argaz i yefkan afud i yigrawliwen ad nɣen aṭas n yimdanen, ad yettwanɣa. Isem-is Jean-Paul Marat. Agellid Louis wis 16 yettwanɣa s lfinga. Igrawliwen iwwḍen ar lebɣi-nsen. D tadyant tameqqrant deg umezruy n tegrawla tafransist. Tagduda tafransist tlul deg idammen. Di taggara n 1792, Ijakubiyen deg umsisi aɣelnaw bɣan ad sxedmen aṭas n tekriḍt i wakken ad snegren iɛdawen igensanen n tegrawla. Ijirundiyen ur wufqen ara. Nitni bɣan ad sneqsen takriḍt, xaṭer ugaden ad yekker ṭṭrad aɣarim. Jean-Paul Marat d axsim ameqqran n Ijirundiyen. Deg yiɣmisen n L'Ami du Peuple, yettaru belli Ijirundiyen d ixeddaɛen. Yura daɣen belli yebɣa 200,000 iɛdawen n tegrawla ad ttwanɣen s lfinga. Deg yimagraden i yettaru, yezga yessutur takriḍt akked idammen. Akken yettwali Marat, tifrat i yiɣeblan di tmurt n Fransa d lfinga. Jean-Paul Marat yebɣa ad iseqneɛ imezdaɣ n Lpari ad nɣen iɛdawen n tegrawla. Marat yewweḍ s iswi-s. Di lweqt-nni, aṭas n wigad yettwanɣan di Lpari. Di tmanaɣt n Fransa, qwan imedurfa. Lameɛna, wigad izedɣen di berra n Lpari ur wufqen ara s wayen xeddmen medden di tmanaɣt. Bɣan ad kfunt tnegzarin. Charlotte Corday d tameṭṭut tilemẓit i yettɛicen di temdint n Caen. D tameṭṭut am tiyaḍ. Tekreh takriḍt i iḍerrun di tmanaɣt. Yerna tumen belli takriḍt-agi d Jean-Paul Marat i tt-id-yiwin. D imagraden i yettaru deg yiɣmisen L'Ami du Peuple i yettaken afud i yimezdaɣ n Lpari ad nɣen medden. Di 13 yulyu n 1793, Charlotte Corday tiweḍ ar Lpari. Truḥ s axxam n Jean-Paul Marat. Mi truḥ s axxam-is, terra iman-is tiwi-d lkaɣeḍ anda yuran ismawen n yixeddaɛen n tegrawla. Ittusma imdanen i yettɛawanen lɛesker n Tuṭrict akked Prusya. Tefka-yas lkaɣeḍ-nni i Marat. Jean-Paul Marat iḍemmen-itt belli imdanen di lkaɣeḍ-agi ad ttwanɣen s lfinga azekka. Syin ɣer-s, tessufeɣ-d ajenwi, Tewwet-it yis s idmaren-is. Din din yemmut. Charlotte ur teɛriḍ ara ad terwel. Mi tbedd ar ccṛeɛ, ur tendim ara deg wayen i texdem. Yiwen iseqsa-tt: "D acu kem-yewwin ad tenɣeḍ Marat?" Terra-yas: "Talwit. Tura, ma akka yemmut, talwit ad d-tuɣal ar tmurt-iw." Kksen-as aqerru s lfinga. Charlotte Corday temmut. Targit-is temmut yid-s. Charlotte Corday tenɣa Marat. Lameɛna, yuɣal d azamul di Fransa. Yuɣal d ameɣras. Igrawliwen ḥesben-t amzun d illu. Di teskiwin n tẓuri anda inaẓuren ssunɣen lmut n Marat, yettemcabi deg-sent ar Ɛisa. Abinwar-is yuɣal d taɣawsa tamasɣant, am umidag n Ɛisa. Medden ttarran tajmilt tameqqrant i Marat. Robespierre yusem fell-as. Lameɛna, yesɛa timsal nniḍen di lbal-is. Xas akken yemmut Marat, medden mazal bɣan ad ɣlin idammen igeldanen. Ɛeddan 8 wagguren segmi yemmut ugellid Louis wis 16. Ussan-agi ɛeddan i temmut Charlotte Corday. Marie Antoinette tettwaḥer weḥd-s di lḥebs n Conciergerie. Ayen i tt-yesseqraḥen mliḥ, kksen-as mmi-s asmi yemmut urgaz-is. Mmi-s d leɛmer-is. Tetqelleq mliḥ, xaṭer teẓra belli ad sɛeddin fell-as lbaṭel, u ad sseɣlin fell-as ddel. Mi s-kksen mmi-s iwumi qqaren Louis Joseph, ur iɛeṭṭel ara yemmut si lehlak n turin, xaṭer ulac win i d-yelhan deg-s. Zik, Marie Antoinette d tilemẓit icebḥen. Tura tesɛa 38 iseggasen di leɛmer-is. Lameɛna, ad s-tiniḍ tesɛa kter. Uqbel tagrawla, tecbeḥ mliḥ. Segmi tekker tagrawla deg useggas n 1789, teḍɛef, icab ucebbub-is. Ur tettlusu ara tiqendyar icebḥen am zik. Mi tiweḍ s aẓmaẓ-is, ur tt-ɛqilen ara medden. Ad s-tiniḍ d tameṭṭut nniḍen. Di 15 Ṭuber, qublen Marie Antoinette di ccṛeɛ. Sbubben-as sin wanɣayen. Anɣa amezwaru, sbubben-as leɣder ɛlayen. Anɣa wis sin, sbubben-as belli tuker idrimen izuyaz n uwanek. Deg uẓmaẓ-agi, gren fell-as lekteb. Sbubben-as belli texdem takerdut akked mmi-s. Marie Antoinette ur tezmir ara ad teṭṭef iman-is. Tbedd, tenna-yasen: "Wellah ma tettsetḥim. Ayɣer akka teskiddibem fell-i akkagi? Tayemmat d awezɣi ad texdem annect-agi akked mmi-s." Tilawin iḥeḍren fehment belli tirdayin ɛeddant tilas. Marie Antoinette tessaram ad tt-snejlin ar Tuṭrict. Lameɛna ur tiwiḍ ara s asirem-is. Teḍra-yas am urgaz-is. Tarut i s-d-fkan mačči d ayen isewhamen. Ifransisen s umata kerhen Marie Antoinette xaṭer tekka-d si Tuṭrict, yerna tgenses tudert n ulamaɣ n Ihagaren. Ulac tagellidt deg umezruy n Fransa yettwakerhen am nettat. Di lḥebs, tura tabrat taneggarut i warraw-is. Tenna-yasen ad tqabel tarut-is s tebɣest. Gezmen-as acebbub uqbel ad s-kksen aqerru s lfinga. Cudden ifassen-is. Wwin-tt ar lfinga di tkeṛṛust ur nesɛi ara leḥyuḍ. Ihi imezdaɣ n Lpari ɛeggḍen fell-as, regmen-tt, gullen deg-s. Mi tt-iwin ar lfinga di tkeṛṛust iɛawdiwen, tedda s ugmir. Berrḥen isem-is akked wanɣayen-is. Tagellidt taneggarut deg umezruy n Fransa temmut. Deg wussan itebɛen lmut n Marie Antoinette, ttwanɣan aṭas n medden s lfinga. Yiwen uɛeggal n umsisi aɣelnaw yenna-d annect-agi: "Iwacu nessexṣar tudert akkagi mebla ssebba? Tagrawla, ad s-tiniḍ d tteryel i itetten arraw-is." Georges Danton yerra-yas-d: "Ulac tagrawla mebla idammen a gma." Idammen, melmi kan i bdan ad ɣlin. Mazal aṭas ar zdat. Ctamber n 1793. Ɛeddan 4 iseggasen segmi tebda tegrawla. Tcerreg tamurt n Fransa. Di kra n temnaḍin, ceɛlent tnekriwin mgal tagrawla. Deg yidis nniḍen, Fransa texser aṭas n yimenɣiyen di ṭṭrad mgal Tuṭrict, Prusya akked Legliz. Igliziyen ṭṭfen tamdint n Toulon. Tamurt n Fransa tugar akk timura n Turuft Umalu, ama deg wakal, ama di tɣerfa. Asmi tekker tegrawla tafransist, iɛdawen n Fransa akked kra n yimsisan-is daɣen furṣen tagnit i wakken ad ẓedmen ɣef Fransa. Bɣan ad akren tabaɣurt n Fransa imi di yir liḥala i tella. Yerna bɣan ad selqawen tamurt n Fransa ma akka tenqes di lǧehd. Bɣan ad farṣen tagnit skud teɣli. Iɛdawen ẓedmen-d fell-as si mkul lǧiha. Igliziyen ẓedmen ɣef Fransa s lbaburat. Lɛesker n Wuṭriciyen akked lɛesker n Iprusiyen kecmen s akal afransis, kksen-as aṭas n wakal i Fransa. Ifransisen ttwajaben d acu ara yeḍru lukan ad ṭṭfen tamanaɣt. Tḥeqqen belli ad teḍru tnegzart. Maximilien Robespierre akked Georges Danton fehmen belli ilaq ad xedmen lḥaǧa tura i wakken ad selken tagrawla. Sqenɛen iɛeggalen n umsisi aɣelnaw belli ilaq ad ssersun lqanun aserdasan. Georges Danton iger tiɣri i ugdud, yenna-yasen: "Ma tebɣam tilelli, tagada akked tagmat azekka, ass-agi ilaq ad nessenger iɛdawen akked ixeddaɛen n tegrawla. Ass-agi ilaq ad nessekcem rrehba deg wulawen n yiɛdawen-nneɣ." Akkagi i tebda tallit tameqqrant deg umezruy n tegrawla tafransist, iwumi qqaren tallit n rrebrab. Igrawliwen sbeṭlen aberraḥ n yizerfan n umdan akked uɣerman. Imayaden ruḥen ar rebɛa teɣmar n Fransa. Ma yella cukken belli yiwen d aɛdaw n tegrawla, ad t-awin ar Lpari i wakken ad s-ḥekmen lmut s lfinga. Llant snat tsebbiwin imi igrawliwen sxedmen rrebrab. Ssebba tamezwarut, bɣan ad skecmen rrehba deg wulawen n yiɛdawen n tegrawla. Ssebba tis snat, bɣan ad nɣen iɛdawen n tegrawla. Ma yella cukken ciṭuḥ kan deg yiwen, ad s-ḥekmen lfinga. Ma yella asertay yenna-d lḥaǧa yelhan ɣef tgeldit, ad s-kksen aqerru s lfinga. Ma yella yiwen yenna-d a Mass neɣ a Massa deg umkan n aɣerman neɣ taɣermant, ad s-kksen aqerru s lfinga. Teɣli-d rrehba di tmurt n Fransa. Xas lǧiran, wa yeznuzu wa. Imezdaɣ n Lpari akken ma llan, ugaden ad ttwanɣen s lfinga. Iberdan ččuren d imayaden. Imayaden-agi smeḥsisen acu heddren lɣaci n wagar-asen, ma yella slan lḥaǧa ur sen-teɛǧib ara, ad t-awin ar temsulta i wakken ad yettwanɣa s lfinga. Wigad icetkayen ɣef ssuma n weɣrum ttwanɣan s lfinga. Amsisi aɣelnaw yesbedd axxam n ccṛeɛ agrawliw iḥekmen lmut i yilulufen. Amsisi aɣelnaw yesbedd daɣen agraw n 12 irgazen ara iḥekmen tamurt n Fransa. Semman-as Aseqqamu n Tɣellist Tazayezt. 12 irgazen-agi sɛan adabu amagdaz di Fransa. Tamurt n Fransa tuɣal d tuligarcit. Robespierre yuɣal d aqerru n usqamu xaṭer d aḥeddad n wawal. Robespierre yebɣa kter n takriḍt, kter n yidammen, kter n tukksa n yiqurray. Qal d axṣim n tarrut n lmut, umbeɛd yuɣal ibeddel ṛṛay. Yuɣal d amḥaddi ameqqran n rrebrab akked lfinga. Akken yettwali, ibeddel zzman. Tagrawla tbeddel Robespierre. Qal yekkat ɣef tlelli n tɣamsa. Tura yebɣa ad yerr ṣṣrima i yineɣmasen yekkaten di tegrawla. Di tama tayeḍ, yeɛmed yiwen ugrawliw iwumi qqaren Jacques René Hébert ad isenger tamasiḥit di Fransa. Jacques René Hébert yebɣa ad yekkes tamasiḥit si tmetti tafransist. Ar ɣur-s, iɣeblan di tmurt n Fransa kkan-d seg usɣan akked iqessisen. Taglizt takaṭulit d taɛdawt tagejdant n Fransa. Ihi, ma yella igrawliwen bɣan tagrawla ad tidir di liser, ilaq ad snegren taglizt takaṭulit. Beddlen ismawen n yiberdan i yesɛan agram deg-sen. Rẓan tignitin timasɣanin. Snegren igramen n tmasiḥit. Rran agram n tegrawla n Jean-Paul Marat deg umkan-nsen. Rẓan ṭṭwiqan n tegliziyin. Sseɣlin-d isebdaden imasɣanen. Ukren ssaɛya n tegliziyin. Tidyanin-agi ssefqɛent Iṛupiyen kter n lmut n ugellid. Akken daɣen, beddlen tafada tamasiḥit. Seg imir-nni, ur ttaḥsaben ara iseggasen seg mi d-ilul Ɛisa. Ttaḥsaben seg useggas n 1792, asmi snegren tageldit. Tura, deg useggas n 1793, d aseggas amezwaru. Beddlen ismawen n wagguren. Kul aggur yesɛa 3 smanat i yesɛan 10 n wussan. Xedmen annect-agi xaṭer tura ulac lḥedd. Imasiḥiyen ttruḥun ar teglizt yal lḥedd. Ihi tura ɛewqen melmi ara ruḥen ar teglizt. Rrebrab yenfufed di tmurt n Fransa. Igrawliwen meḥqen tinekriwin mgal tagrawla. Di temdint n Lyon, qwan mgal igrawliwen. Ittusma wigad ittnaɣen mgal tagrawla. Asqamu n tɣellist tazayezt yeẓdem ɣef mgal igrawliwen di temdint-agi. Ṭṭfen imyaten n yimdanen. Wwin-ten s igran i wakken ad ten-nɣen. Di temnaḍt n Vendée deg umalu n Fransa, ččuren lbaburat s iqessisen akked mgal igrawliwen. Sin ɣer-s, sɣerqen-ten. Mmuten azal n 100 000 imdanen di temnaḍt n Vendée. Di Lpari, lfinga tneqq imyaten n yimdanen. Di lweqt-nni, lɛesker afransis yebda ad irebbeḥ imenɣiyen. Ajiniral ameẓyan Napoléon Bonaparte yeṭṭef amkan ameqqran di trennawin-agi. Tagrawla ad tt-id-yettuɣal lǧehd. Robespierre yesteɛref s yiman-is ɣef wayen yexdem. Yemḥeq iɛdawen n tegrawla s rrebrab. Xas akken tallit n rrebrab tenɣa aṭas n yimdanen, tiweḍ s iswi-s. Tesdukkel agdud n Fransa i wakken ad nnaɣen mgal iɛdawen n tegrawla. Ama d iɛdawen igensanen di temnaḍt n Vendée, ama d timura n Turuft i yebɣan ad snegrent tagrawla, am Tuṭrict, Prusya akked Legliz. Asexdem n rrebrab yessaweḍ igrawliwen ar lmerɣub-nsen. Lameɛna, rrebrab ur yeḥbis ara. Ikemmel almi d asmi yenɣa win i t-id-isnulfan, Robespierre. S rrebrab, takriḍt akked idammen, Robespierre isellek tagrawla. Lɛesker ḥurben ɣef tmurt n Fransa deg imenɣiyen. Akken daɣen, Robespierre isenger iɛdawen igensanen. Lameɛna ur yebɣi ara ad yeḥbes rrebrab, yebɣa ad izad. Robespierre yebɣa ad yessexdem rrebrab i wakken ad d-isnulfu timetti tamaynut, tagduda n tuẓult. Robespierre yebɣa ad yesbedd timetti taneblalt. S rrebrab, yebɣa ad iḥettem iɣerman ad uɣalen d imuẓal. Di 5 furar n 1794, Robespierre iruḥ s amsisi aɣelnaw i wakken ad sen-issefhem tafelsafit-is. Yenna-yasen: "Rrebrab mebla tuẓult d tawaɣit. Tuẓult mebla rrebrab ur tezmir i kra." Icudd rrebrab ar tuẓult. Akken yettwali Robespierre, rrebrab d allal swayes nesnulfuy-d tuẓult. Wiyaḍ ur t-wufqen ara. Akken yettxemmim Danton, tagrawla teṭṭef yir abrid. Netta akked imuɣal-is, iwumi qqaren Idantuniyen, umnen belli ilaq ad yeḥbes rrebrab. Rrebrab yessaweḍ-iten ar lmerɣub-nsen. Tura d lawan ad nuɣal ar tmugent. Di tefsut n 1794, Fransa tgerrez. Medden ur ttlaẓen ara am zik. Lɛesker n Fransa rebḥen imenɣiyen. Makka tuɣal terṣa tmurt n Fransa, akken yettwali Danton, d lawan ad ḥebsen rrebrab. Robespierre ur t-iwufeq ara. Ar ɣur-s, mazal iḍul ubrid i wakken ad tseggem tmurt n Fransa. Idantuniyen sewjaden iman-nsen ad sumren deg umsisi aɣelnaw belli ilaq ad yekfu rrebrab. Robespierre yeḥseb annect-agi d lexdeɛ. Di tegduda n Robespierre, leɣder yesɛa ḥaca yiwet n tarut. Georges Danton akked Idantuniyen ttwaḥebsen. Robespierre yeḥkem-asen lmut s lfinga. Xas akken Robespierre iceggeɛ ilulufen ar lfinga, ur yeḥmil ara idammen. Ur yeḥḍir ara asmi yemmut Georges Danton. Uqbel ad s-kksen aqerru s lfinga, Danton yenna-yasen i lɣaci: "Yiwet lḥaǧa kan i yi-iɣaḍen. Lukan ufiɣ d Robespierre axeddaɛ n ṣṣeḥ ara yemmten d amezwaru fell-i." Makka mmuten Idantuniyen, Robespierre isekcem tamurt n Fransa di tallit tamaynut. Rrebrab ameqqran. Si tefsut ar unebdu n 1794, d tallit deg umezruy n tegrawla tafransist iwumi neqqar rrebrab ameqqran. Di tallit-agi, zaden mliḥ wigad i yettmettaten s lfinga ɣef tallit iɛeddan di tmurt n Fransa. Teɣli-d rrehba di tmurt n Fransa, ladɣa di Lpari. Di tmanaɣt, neqqen azal n 800 imdanen s lfinga i waggur. Robespierre iruḥ deg-sent. Isnulfa-d asɣan ajdid. Isemma-yas Asmud n Umli Anafella. Yebɣa ad iḥettem asɣan-is ɣef ugdud n Fransa. Di 27 yunyu, iruḥ ar temlilit n umsisi aɣelnaw. Yenna-yasen belli yesɛa lkaɣeḍ deg ismawen n yixeddaɛen n tegduda. Lameɛna yugi ad sen-yefk ismawen-nsen. Iɛeggalen n umsisi aɣelnaw akken ma llan, ugaden ahat ad ilin di lkaɣeḍ-agi. Azekka-nni, Robespierre iruḥ ar temlilit n umsisi aɣelnaw i wakken ad iseḍher ismawen. Lameɛna, uqbel ad yenṭeq, ɛeggḍen fell-as. Qqaren-as d amenɣaw. Robespierre yewhem. Ɛerqen-as lehdur. Suffɣen-t bessif seg umsisi aɣelnaw. Iwin-t s axxam n tɣiwant. Ḥeṛṛen-t dinna iḍ-nni. Azekka-nni ṣṣbeḥ, iɛessasen kecmen s axxam n tɣiwant i wakken ad ḥebsen Robespierre. Ufan yiwen ujakubi iḍegger iman-is si ṭṭaq. Ufan wayeḍ iwet iman-is s terṣast s aqerruy-is. Robespierre yeɛreḍ ad yenɣ iman-is s terṣast, lameɛna teḥṣel deg ugames-is. Robespierre isɛedda sswayeɛ tineggura ɣef ṭṭabla n useqqamu n teɣlist tazayezt. Imidawen-is ttaḍsan fell-as, ttlaqaben-t. Lameɛna ur yezmir ara ad sen-yerr awal. Qal yella d aḥeddad n wawal, tura isusem mebla lebɣi-s. Di lḥebs n Conciergerie anda tettwaḥer tagellidt Marie Antoinette uqbel ad tt-nɣen, yiwen uɛessas yegzem acebbub n Robespierre i wakken ad s-kksen aqerru s lfinga. Argaz-nni iqqimen yid-s di lḥebs, yewha-d aḍad-is ar tewlaft n ubraḥ n yizerfanen n umdan akked uɣerman, yenna-yas: "Xersum nexdem annect-agi." Robespierre yella d aqerru aḥeqqani n tegrawla tafransist. Lameɛna iɛedda tilas. Yuɣal d amesbaṭli. Akken ikkes aqerru i luluf medden, ula d netta ad s-kksen aqerru. Akken qqaren zik-nni, akken tenɣiḍ ara temmteḍ. Medden ɛyan si rrebrab. D acu kan ur ẓrin ara d acu-tt tifrat-is. Di taggara, msefhamen belli ḥaca tamettant n Robespierre ara yefrun tamsalt-agi. Di 98 yulyu n 1794, Robespierre yettwanɣa s lfinga. D taɣtest taneggarut n rrebrab. Lmut n Robespierre d taggara n rrebrab. D acu kan, tagrawla ad tettkemmil. Izerfanen n umdan, tugdut, tagduda, ur ttmettaten ara. Di lɣar, Napoléon ad yuɣal d amenkad n Fransa. Imeẓrayen ur ẓrin ara s telkint melmi tekfa tegrawla. Llan wigad iqqaren belli tekfa asmi yeṭṭef adabu Napoléon. Wiyaḍ qqaren belli tkemmel di lqern wis 19. Tagrawla tafransist d amedya i yigduden wiyaḍ i yebɣan ad neǧren abrid i yeffɣen fell-asen. Isental n yiwet n tgelda tameqqrant di Turuft beddlen lecɣal di tmurt-nsen. Uran amezruy amaynut, ɛawden lebni n tmetti si lsas. Tagrawla tafransist tessenger tafyudalit di tmura n Turuft. Teǧǧa-d later annect-ilat deg umezruy n tɣerma tutrimt. Yufrar-d yiwen usteqsi si tegrawla tafransist. Ma yella tebɣiḍ ad tessufɣeḍ timetti-k ar tafat, tzemreḍ ad tesxedmeḍ takriḍt neɣ ala? Ma yella agdud yebɣa ad ibeddel anagraw amesbaṭli s unagraw uɣdim, d acu i yezmer ad yexdem? Yesɛa azref ad yexdem lbaṭel ɣef lǧalt n teɣdemt neɣ ala? Ar ass-a n wussan, mazal ur nesɛi ara tiririt i yisteqsiyen-agi. Mi suddsen tagrawla Robespierre akked yimdawen-is, ahat seqsan iman-nsen s anda ad issiweḍ leqdic-nsen. Ɛeddan kter n 200 iseggasen segmi teḍra tegrawla tafransist. Tadyant-agi tamezrant tesɛa tazrirt ɣef tegrawliwin i yeḍran di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ama d Rus, ama d Vietnam, ama d Ccinwa, ama d Cuba. Tefka tahregt i waṭas n tmura tiyaḍ ad nnaɣent ɣef tugdut. Di yal tamurt anda yella lbaṭel, imezdaɣ ad ḍelben taɣdemt. Ad ḍelben tilelli, tagada, tagmat.